Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria w'Ensoko TV no bogoroba undumu ya kigima sobutuko bwiga bwe 20 asumutie nyogatano na gatatu mwaka bwechile fuibere 20 na gatano na rimo nukugena kuwa nebuna kwagendero bya aseri tukerigima askereke mokware gokora asuri ringase mirimo oyo ringaso bunchereri gose ase sabali na indino ogendera tukubwatia mirobire yonsi y'Ensoko kurachisa 12 cheke mambi gwekera bondi kana ndi yaregire ense yamo ya borubutuko ya Afrika ya mucha ngakyo kwa nyoramo ya asenjira y'ubwekera nubuna baseki baito bayariganirie erikwene kyebuna naye kwe manyora mange ayagendrete gokorekana sobotuko bwiga yaetire na boigo ayarachi kubwatia tosanga sobwamo wetra asenjira y'omutandao bwekerero asensemo ya Facebook Ensoko TV Digital na boigo asense media ya YouTube Ensoko TV enamba ya mawasiliano na erongonya gwetere nsabo igo chaka kutumia ujumbe yago enyenge unatogendera togosanga ase obotuko bwabono Eliane Ishmael Mogere tosanga sobwamo. Karibu asumu chaka robotuko bwabono ekiombe kyabagaka nabangina kurwa Kisi na Nyamira insieri ya buri ya Mwanyagetinge Heritage Council nigo basabira umugusi gusika kisiro cy'umugusi ecyo kirobotene nkubwaito obugambi bwaito amo na makweri y'umugusi bakwara sensemo ya manga ensemo ye bunge ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira insi umunyakero gobo George Nyakundi nigeke bagikeire kinywomo kitancheri okoroka abana ebirentane okubekerwa egutwa kwabagambi egati yayande amange bro musekito Stephen Nyarikembode agotwigurira asobotuko bwiga ekiombe kyabagaka n'abangina ba Mwanyagetinge Heritage Council bakoragwa no Munyagetumbo obo George Nyakundi nigo batwarege ikaro nabagaka n'abangina korwa ase county ya Kisi na Nyamira eri kwanda kisiro esato ekitungetyo omugusi kurubotene ngubwaye obugambi bwaye nabo igo gukwanera igore kingenjo cyokweni omugusi gosama kweri alietangoro kwa George Nyakundi omunyagetumbe Mwanyagetinge Heritage Council lero igo tuacha puna chinsagi chionsi chiagusigo ikaransaga kugambira amangana atatu obotene nkubwaito toroje bwasirire ekera abana baito bagusira bwasirire obotene nkubwaito no nabana baito esiro yakabere yobugambi bwaito kero omongina omogokoye noli no mwana oya bichoke omogaka igagusanera omwana oya naki yagenda nagosaleire wasi abantu na wasi ng'ombe bagukwana sensemo ya mangase bunge ya Kitutu Masaba me county ya Nyamira nigekere kyabagaka bagikeire bokongu kinyomo kya rero ekyo kyagendere gotutukana wikakoreta kinyomo hase abayiri bakonyara konyomana are umuntu ekerango gukonyoma mumura gukonyoma yango siganirwa kasiganirwa abamura bamenya kwenda oboko baebwero ngoli nabasika bali bababwate chinyimba babaire nyumba babaire ngoli basiba bamanyanga banchanire bagaka babaire gisokoro bairania ira abana bake bali emyaka emeke bakubangainire libanya ko baye bitamtamu na mandasi abanyoliria abana gitoje kubaruka nabango bakoba tokwana nabagaka baito bali bakole ebintu binebye bitutukanu tobatio kelibabila tobate mbagwena tiko babagusi aende ntonyorete nge constitution yego tebanga affiliation act nelio mwana wako yo bando yo ne oborito omana gotigera gochiario yo no tugutukurwe sukuru yo kendere ebintu ebitikatobe kana kabisa ekerekyo nigo bagikeire bokongu kitanguche nemono asaba ibori babiri bakonengeta abana asoko baroke birentane gose ebimeri asa Marieta nkoro kwa Silvia Kemuntu
oyora temonde bwane mbu machoge ngokwanera abana baita bake aba barokiru ebirentane naande ebimeri na marietanga bunayo atabwati ng'encho bono ngoteba omwana n'omwana chiombe na chiabantu ekiegera ekera omugusi agoteba ng'a wasia ng'ombe wasia monto igemineti ng'a ekera abana bakwanirwa abanyaroka oyinero obwata omoko reta chiombe omomura onyomera nige kiombe kia manyageti Heritage Council yatebire ng'a nere buya abagaka bagayane chingwana chiokweni omubere na gotiga koire bina ase bigambere binene ase igo chinga muna bono igekera amakweri abeire igekonyarekana amebere yamenya chimocheria amatuka amange ase eng'encho ng'asi amebere yakoeni gutakoreti tayo abantu abange bagoikiwa bairaniwa mochari ntomanyeti gosira ero mochari nero chimbera igo tokogikeria egento eki buna mwanyagetinge nase siasa lakini rero nkakechibwa kire igandoche ng'a siasa eye yabeire iyo omonto ndi wensi agwesoka tari koborio ndi wensi ng'a siasa agochigokora magambi tari korigigwa ase amatanga magambi tari korigigwa ase abantu basirete obogambi bokorigigwa ase encherere ng'ora twabatebe tiri monende mwanyagetinge eye tukabateba inchuamo mwaramanire tobasonsore erinde amang'ana abe boronge mugateba abagaka bwenchara babanyarire mabono tukabateba ing'a motugute gutwa amaente nyina iborwe Steven Nyarikembonde Ensoko TV Manga Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira Biamoro musekirito Steven Nyarikembonde asokwarigania oroboti oruo gosuka bosio amate amona abanyakenyoro bensemo yari amoni imeye wodi ya gesima egotoka ensemo ye bunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira nigo bare no muichano monene maiga yichombe isano asenka yo mugaka nyagusira minda nyang'au osambwa kuyagwa ikagukwa asobweri cyaraire korengana ni amate nigo bamanyegoro yo muriro yo chinsa isano na ibiri cyabo tuko ase batema kuri mi muriro yo korende gutoria emorioka eyarenge gosere yamatukane nege korobono geichane tia bange bakugani obotukibwa bwango gokorekana erikumanya ekyo kererete omuriro yigwateka buro musekeito Sofia agotumanya asobwime ogokumya no muichano munene nigo bigenderete kwenekigwa ase kinyoro kiaria moni yegotoka imeye wodi ya gesima ebunge yabo Kitutu bwa Masaba ekaunti ya Nyamira igonda ire nabokire ondwarete omochirani ono kondangeri ng'anti no igwete ya tinyigwete kende weso minda chiombe chiachoni chiyete isano nabokira ona atagerire nanyorire no maene ayonsi nigagocha magega yechombe ano usambua goikagokwa ime yomuchie bwomugaka nyagosira minde chinsa isano na ibere chobotuko bogokera emambe ya rero njensi mioni minda oyo minda koruria moni iga otoro mochio minda oyarengera robotuko ange saa 7:30 nkaraire buone echingoko manya ngikere ndiri bunango soka nanyora omuriro goitane tichinyombe chicheito lakini okuru mwendo buyane kera nanyora omuriro yo tinje tikubwatereri ngoko ngabone tiganji korra chingoko najumnyoka nabike murango echabi namanyoka gocha nacha korora ngikere endugu tosinyaine komanere nakagira ngakero kende mwaye koya nanyora naiko nanyora nabarangeria nabaka na goitaba nanyora omuriro gore mwendo buyane oyo bone sichombe chigiyete narwana mnyoka bakorro natura mugendu buyane kurwa sakorara nimeta sakorara nakongonta na igwitabire namanya komnyoka bono tigangende nje jikorra ngosi ninyore na basi ninkonye ng'ombe ya mere nyomba giare jikwana punango ikagisieri nanyora ekeburi ekero lakini naimokiri gogiria rengenze na gochikana rise keburi kere nagia kabaka na atumurangu oria ririnko genda nganji kurubusia ng'ombe nyomba nanyora omuriro utanganire gesieri gokwana negeteseni Ensoko TV nigo efamilia amo nabanyakenyoro berera buna magega yo koigwa omuriro yo nigo batemete kubeka umukia bokorimia omuriro rinde gotoria etugeyo korende chinguru cyabo chikahingerwa no muriro asebono magega yaye batoretie emori ya matukane yoka nanyora ng'omuriro ibono nariri
natebia mukendu bwe yo chira omugako yasira namatebia ansa gukura kuna ansa gukura abantu baminto bacha baanza kusomba amaje chita gikange ikominga kera abantu babuchire twaigwa morie kwana nyumba ya nyorwa itigarita matukanga ya nyorwa ebwata matuka 3 ya morie ibono nere twagitwatagura kurumoino aso muriro tarenge twacha konya kuruororo kera twanyakonya twanyerusiaro yoka ase nyombe yengima ne mori twakonye bwata matukane kurengana na kirori uyu kurigia ikirugo kyo bwa MCA bwe wori ya Gesima kefanyandika atebabuna nere bya ekero umuburaka atigaire abantu gusika na komokonya kurinda ebintu byaye asebono atigaraga kugikiria egekoro ikyo bubegwa asaru gusaba gochia ase serikali gochakia obutuki bwa bwango erinde kumanya ikikirete umurero uyu pia mana sana njenkoro kwa kefa nyandika nyang'au seitegereria kwa legetai nandi na onkuru kenyore kikiaria moni keroko nyoro muntu abwate project mine nchibuye ko monyene una aspiring MCA Gesima ward na chaga iga chuiki yang ibiri chiarire ngacha korigereria project yeye nandi ngarane project yengiya tokagamba no mungina bo muchioyo enchiranire twarengereria toko kore project yeye lakini kerege ntomunye kiabeire igongo kirani kwa nguvu kubwa eko era kero mura katigairo muchi atodange tukirigia tigairo ororo kemokonye lakini kerego ikera nande egento keria goseno muntu ocha tigante ababirecha eko randu maitinga nestima goseno muntu tigante ngabirecho itagati ogesaria otigo munginoria tabuga tikende irana kubwa igongo sabe serikali yeito egende kwa uchunguzi tonyoreri chibu so that yegente kekerwa chinkoro tumanyenga ninki kiaba kabisa ngoripoteria igetesene keiga giensoko kureiga ase ekenyoro kiaria moni yegotoka ime ye wodi ya Gesima ebunge ya Bogetutu bwa Masaba county yeiga ya Nyamira inte nkoro kwa Sophie Oigara arenayo okoboria nigo kwarure gochia sabarai bagusi gotiga komong'aina oyo korige kerugo kyoburai bwense ya Kenya kurwa sorogongo rwa gusi Dr. Freddy Matiang'i abwasa bange barorekanire bakomoko boko omurai bwensemo ekoyamiriria serikali ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna korengana na Patrick Lumumba oyore neganga yokorigia ekirugo kyobo bunge ensemo ye bunge ya Kitutu Chache South abarai yabo nigo babwenere togochora asayamo ase bakobera libaga liokoba ase chinsemo ibere ekyo anene kiairire ogokongia okumanyekana kwae Edwin Sifuna na kwireria talia ya Matiang'i gotigara magega abagambi baitu bakaminyoka bakatotebi mugambi tubwate Fred tubateba ni sawa nandi chengateba anye kirugo kitokurikia gurugali ndugwenere tigotegu na nsa na gwika to support omulengo nsa iga utware gutiringana nsa tutiringana nsa oya gutiringa guchia lakini tumate na ikirenga gitu no presidency bono ndoche bamutigire eroro igoro baminyokire abu Taita Taveta abu akubwati umusawo Uganda. Mwana tuama kuenda kucheza ngoma ya wenyewe, tunawacha ngoma yetu ya Kikisii. Alafu tuama kunya kungaina abantu baito, tuama nya kwetena na tuhakira matitiri, nintwe, toisane ngakitogo isana if togo akira umuntu onde ekonu ekirengaki mnanche Lumumba gotebya bagusiye. Tiga kungaina abantu baito. Anye mwatagi tikire turi twenso twarwacha tobeli boelimo. Toko gendo chwake ngoma obande otigi principle ke roche nyancha diba to chine principle amacha amwikire gotiga diba to mutumuru bwatu tumurusi roche mwama kumutiga tago sink mwagenda mwairire ubwatu ubu mwabwirire Homabe mwairire Taita Taveta no muntu ndemo gwakera ngoma mugukura kabisa mogoteba hata sisi tuko hapa katika gose Linda patriende mwatebete na nera aguchikorgiri kirugo muri kunyakera ngoma indi mwaroche bakokora a political rally bagende bo machoge ya mate machoge ya ruguru bagende bo girango korubogirango baiche nyaribali ya ruguru nyaribali ya mate baiche Bogetutu ya ruguru Bogetutu ya mate bamaze gochaga ge town
Asense mwende umurikio monene ase wizara y'oburendi Daktari Patrick Mariru ligatebrenga obwagachiwe University ya Nyamira imiaki abanyoru nigo bwaikire ebirengo bya 40 asemia asatebrena gwikomweri bo mwaka oyoiga nigo konyora yaerire kakwana lerekera koretaro gwike University eyo ensemo ye bunge ya North Mugrango nigo bwigatebire buna mbachikubekerami asepara ya Nyarambe ichiro wika University eyo kurasobotenerwe University ya Kisii oburachi akorera University ya Nyamira nigo bagokire buna abana jeshi abo bagenderete kwagacha bwango buno museketo Stephen Nyarikembure agotumanya asobwagari nasetaro yokorotota obwagachi we University ya Nyamira iyegenderete kwagachwa asensemo ya kyabonyoruye bunge ya North Mugrango ime ya Nyamira aseyikiranwa no murikyo botambe ase wizara y'oburendi Dr. Patrick Mariru asakwanerenga uika omwe y'ubumakoyo igani University kiabana asego ikabona teberenga obwagachi nigo bwaikire kerengo kemerongene igoro yemia. Sasa hii si ni wanajeshi wako hapa? Si walitumwa? Na wanajeshi ni kusupervise, lakini wale wameajiriwa si ni watu ya hapa? So tunataka kuwatangazia mwezi December 31st of December hii university itakuwa imekamilika. Nimeongea na profesa nikamwambia tukimaliza tu kujenga Januari February na hapo walete watoto waanze kujenga, waanze kukaa kusoma. Na pia tumesikia maneno ya hostel. Although hostel sisi hatujengi, lakini tutaenda kuongea na Ministry of Housing, kwa sababu watoto wakikuja hapa lazima wapate mahali ya kukaa. Kurwa soboteniwe University ya Kisii yerache korere University ya Nyamira nigo bwagokere tambokero ky'umurayi Ensemoske William Ruto gukwana na gukorera Keria Arweteira. Sisi kama university we are very happy of what His Excellency the President has done to bring up the University College, Nyamira University College. If it is not him, it wouldn't have been able to be done. Kwa sababu it has not been registered as an entity, but the President, using his own wisdom, he knew that if he uses defense, we can get the structure here. And you have seen, he has made sure the structure is there. Ekere kioni goira ya rurunga para ekubwatania korwa sechiro ya Nyaramba gocha ase University ya UNH kubekwera mi eriyo korobia obosombi. Hii barabara alisema pia kwa sababu inakuja university haiwezi kuwa hivyo, na huwezi tengenezwa mpaka kwa university na kuna trading center na hapa chini. So hiyo project pia tunafuatilia na Ministry of Roads, ndio hiyo iwekwe barabara hiyo, hata nilami iwekwe vizuri ifike hapa university alafu ipite iende pande ile nyingine, si ndio? Titus Sokobeye no muteneri we project yugendere kwerera ubuye serikali yabekire andamano asokori kabasaye asogokoro bwagachi obwo. Sokobe Titus asaiton sa mongoli moino nango kare gas na chesharia emepanga yonsi nyetenerete namo ko komonene stadium mwa to balentere gaiga university wa balentere Nyamira pare ko beke tole rami usie stadium ko bara tole aiteria magendro agaya baramba ibwati gas banamba dikiba gas gaiga na Nyamira university stadium ewanza nero na bakore emiremo usie stadium stogochia gas ne bana ba into banka bakora Ikutoke tekero monto anyore gento keke era mwanya leso burinye musibeli era mafuta talibo dakichi kwa yine cheno mwa wetes mwaka uchi ituka asino ko make sure nga mwakoreki mwanyore magendo na ino mwe muna ino abakenya bandi kusobono. Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Kiabonyoru North Mugrango county ya Nyamira. Gavana we county ya Nyamira Musinyaribo nigakwanire mirobero hagendera tukubeka se county ya Nyamira erwikirani chira chiria alireta abantu kuri county eyo kakwana imyanya gancho ewodi ya mekananense mu bunge ya Burabu chinga kegora bene obokorali guchaka asinyagitari ya nyagancho nigatebire asentunda yeritani ya magendero nigo abegeto mukia bwo guche gutinyo bokorali asobo chenu abwase arigetie guche kurika abanyagitari abateresa emya ya 53 no yomo asensemo yobo chenu nabwo kwagacha chinyagitari muna enchire yemo yogokinya ebirengo bya magendero ase county ya Nyamira.
chile chimonari yete neti chimara chakoruke chatigaranke ikia phase 1 twanyi weta ara phase 2 yo kora chichatigara naendera yende na luti goreo bwanya ikia abantu baito tomo darwanda bondo senye joma le meru bore gati gati itwe gati bawika ko chile ege ko mwako yetu de wikira chum da wika chiwe se kando 300 million gagore fund ego WDF iwono wikamu mwako wa asile naende komende chiwe se uchio ekonga begetare so that Mariogo ndiara ule ngeta ya serikali Nyamira akero okwairi ubungufu wa dawa yani tuakiro kwairi madawa hawezi kukosa tena hapa Nyamira. Hiyo ilikuwa hadi yangu na naikira niji ye bwana ile kiaire ndona promise na akoreki na rukoni asego ila mnatoje bega chingoro etauri njia ati nyumbe ya administration iwaje koroisha nemo ende semo beke na kwana na M-Pesa Foundation ya ngere 100 million ndio isi mada ni chale abantu namwe mwenye wala wana asoma jenu ikiara irunda abantu abangina na bakwedia ilo na mokomoni ina itale wafanya isira kwaera ilo ikasuma ngende ninya nzoka kamuranje kabeno botoerero Your Excellency kuna kwa igoro mugambia atebire facility mbuya mona soko yereta ni maitero mugaba no mbuya twakorera komegas abantu bari go understand umugaba no maitaro muntu muororo na anda gwata magana abira masini kuna tebete ngochara lero na anda bagochara lero una tua mobore tia to facility na anda nero to facility na anda nero yero siripa kaya na mosabete nyombe tu atagete ya staffs lakini ato kwa boria baganja tutagete bonebe maternity igorende kana moboria tukagamba nere buno musani wane na anda gateba tigaya gachora nde bakagacha subwangu ya erire na ande yalitari ingia sana. Okuborigwa nigo kwarure guchiasa barai bare ebirogo nabo igabu bakorigie ebirogo aomeyense ya Kenya kurario murembe chinga kibago kora siasa cyabo bakora se kanisa yerigo igotoke wori yabumba babura bwensemo yebunge yabo machoge barabo niga barai be kanisa bagikiri bikoro bya barai kubeka kibura buru chinga kibago kora siasa na kuboria barai yabo gutia gutumeka basaye bube ase okuburukania imisangerekano yage siasa bana yarigiri korrekananga kiro muntu na babwata obotobu nanda korigi muno muntu bwatenda mwamu okoramana eliomana in fact endora yo chagosaba abarai baito korugorogo chance oborai nyasa okorwa kuna abarai tu assettle the battleground ebe opposition ebe alternative opposition ebe linda mwananchi na abale government tigatotige chisegi totuara omorembe. Ningependa kujulisha serikali kuwa tuache kutumia vijana wetu vibaya kwa ajili ya kisiasa, na hapo ndipo tunapoteza vijana wengi katika kisiasa. Katika serikali yetu ya Kenya kuu na ya county pia tungependa kuwaambia kuwa tuache kutumia vijana vibaya kwa kisiasa ili tuweze kujinufaisha sisi kama viongozi. Kwa kama viongozi tutumie vijana wetu vizuri na kupata maarifa na ili waweze kujiendeleza katika maisha. Barabusi barabwa ndelio na lia bana ababo baranyore bako igore sukuru enga ewiki egoja batoke na babo bakwanda gisukuru tari igorioko batwara marembe asomo paka baigwana barabusi barabwa kiro monto anyore nibo yayere esmasai. Serikali tubrate bono batwari obokongwa bonene mono ino moya njete mukagete ne round muna monya ko omwaka kibesa
kumbe mwana kachete chibesa koko mwaka muna chinga kwa chikuruto bituma Wita yo borai moko yo borai nya sao korwa anya kwa gata dan ko ya no le keroge ke no ya nego ya nya sai lakini ayo ya tena no bwa de milioni monya ko muaga tera la no go sera tu karen kwa wate mangana go sera tera tu aba churu ban ko ye birogo ko tu en kwa mangwa ke kitura bosa lakini bwana mwa yankire lakini tutangwa nyinyi yote kama nyono yo bali bali tena nyankore na more ko ya na more Ningu to buata machimu, unatoko bairanya, unatoko chora bagia. Unatoko choko atege zeko kwa. Wa bolbu abantu chipesa to kole kende jonsi, kucha degete, to kumeti sto ta makochi. Na hadi chisa kichinde cha tokile bo manyi. Lakini tuwaona kalili ya mbwani ni mawingo. Ngebi tukiseje cyaba tumenye no mulembe. Nimara soko choren soko TV no boigo kubwatia mu yasinjira yubwikana nu yenseyemo yaboro butko ya Afrika ya mucha sabono niko tukora swasu mutimo komoke kurwabo ningirane na yanda mange toskare ne TV yao. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwe kirensinyo ogosemelia nkoro One Fit Health Center ninto mwali bumwechando. Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinyagitari ya One Fit ne inyagitari ntangani ase East African ngima. As togo kolege ntoke kurunga blending of medicine
yani ngegese nyagitari yetu ya Worldfit itogotumia chinjira isato yokogwenia marwaire twatumia enjire ya kawaida tokuruka nga conventional medicine twatumia nutritional medicine na ndi twatumia ndego nga international herbal medicine asinya gitari yetu itogo make sure nga twakolere diagnosis twamanyire mechando yabo bwate wekere njira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo nye kwa buli bwo murembe n'ekindwari cy'inkongo buno buriri bw'isukari high blood pressure arthritis ulcers na hemorrhoid igati ya mange toba n'obwoba tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya Marigiti omuchishobo songo wose twakireseme asi number 0722245763 ekari gakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akora ndokora matukato lakini ekero bakoira na riyo wacha kora daktari ya kabere ya gatato bokonya haba buyenete ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomagusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomobusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga buna lero Nsoko eye Nsoko TV oboroso bomugusi kwarigani na inde umurigere bwa Nsoko TV elitwendere kwemenya manga sobotko bwa bono omo waziri bw'ekisemi Julius Migosi Ogamba igagikiri buroro chinkwana chiaberi chikwene kiwe imense chichibwato bwa mate nokora lyobogesa ku no gwatananekana ikyatebirigia cyakira kore Maria nonyene ekisemi kukwara somuyiga bwoko muigeka Professor Kivuda Kibwana buno mu chancellor we University ya New International Leadership ensemo ya Kitengela abakwanele ni gobayigo bakwanere osabagikiri buroro bogesa ku no bokurumi imense. We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good
in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about. The bishop indicated that he is spread out. He has people in Maringo, he has people in Ukambani, he speaks Kisi, he does all these things. Most of us are in that category. So when you tell us, don't touch this or the other, you shock us, because already we have touched. I negotiated with the university leadership what I wanted to make clear is, although I'm a teacher, but I also like to speak truth to power. And speaking truth to power is not just speaking to the government. If you want to do so, one must do it to government, to the opposition, even to our people, the society generally. And the university agreed that is okay, because I don't want to also, tomorrow, you know, I do certain things and then they say, you know, we thought you can't do those things again. Corruption is killing us. Nisema maniache? Mnaomba nimalize haraka. Corruption is doing what? Killing us. And someone has said the problem with Kenyans is that we only complain about corruption when it's not benefiting us. Because wewe mwenyewe ukisimamishwa na polisi, wewe unatoa kafinje unashikilia hivi. If you cannot take punishment from the police because you have been overspeeding, how will you function well when we make you an MCA, when we make you a governor? Ase ensemo yende chingaki obosagani ni chibura buru chiabiri chikoene kiwemensi bwangoiga sasa egokorekana nigo mubunge bwensemo ye bunge ya Gilgil Wangari aganire komite korigereria ya bwatikene no borendi bwoime koerera asubwagari igoro yali agenderete omubaro bwebikoro ebibyo bosagani kwerera igoro yobotuki erikwenekia bari babeire bagwikirania yunkwimukerwa bare egetambukero egetindikeri chiko gukwana bosibwe bunge nene nige komite iyo yoborendi bwoime yaganiriwe bwigo koenana omubaro bwabali basiriri obugima bwabo na gotigero ni chingomo ao na boige komite iyo enyare kwerera imerobire serikali yabekire eriko keania obosagani n'echibura buru imeyense. In recent weeks, the country has witnessed a worrying escalation of violence, disruption of political gatherings, and destruction of property during political rallies, with recent incidents reported in Homa Bay County, Nakuru, and indeed Nyandarua counties. The loss of life, attacks against civilians and security officers, destruction of property, threats against political opponents, and the growing use of inflammatory and divisive rhetoric are deeply concerning, as it undermines the peaceful exercise of democratic rights. It also heightens political intolerance and poses a serious threat to national peace, cohesion, and unity. Honorable Speaker, incidences that were initially dismissed as isolated occurrences have now escalated into full-blown violence, characterized with explicit use of crude weapons. The consequences of political violence are far-reaching, resulting in loss of lives, destruction of property, disruption of livelihoods, and erosion of investor confidence. It is regrettable that despite the recurrence of these incidents, decisive action has yet to be taken to bring the perpetrators to account. Additionally, the relevant state agencies are yet to provide comprehensive reports on the status of investigations in reported cases of political violence across the country and measures to forestall escalation. Honorable Speaker, it is against this background a request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security on the following. Number one, what is the total number of reported cases of political violence during political rallies and other political activities across the country in the last 12 months, including the status of investigations, identities of perpetrators, and actions taken
in respect of each of the cases. Number 2, the total number of persons who have lost their lives, suffered bodily harm, or sustained serious injuries as a result of political violence during the last 12 months. And finally, the measures taken by the government to curb political intolerance and prevent politically instigated violence, including preparations and interventions aimed at ensuring peaceful political activities as the country approaches the 2027 general election. Kiama kia DCP nigo kierire taro yabo ya gisiasa imie kaunti ya Murang'a ase enkwani yaba bwatani be kiama kia DCP nigo bamuchire serikali aso comment kana wechibura buru no bosagani obwa berbo kwenekiwa imeyense ase boigo bakwanire igoro yobokoreri bwa serikali bosio bobochoryo bonene bwo mwaka ugocha. Nataka nimwambie wewe Kasongo, umeharibu uchumi wa Kenya, umeharibu ukulima, umeharibu masomo, umeharibu matibabu. Juu yake umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Hapa Murang'a goons wamehangaisha wananchi. Polisi badia ambayo ulipatia wa maposho wameumiza watu ya Murang'a. Kila siku watu wakiwa Murang'a, wewe Kasongo unapatia wa maposho polisi badia, wale log police officers wanahangaisha watu ya Murang'a. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Waacha mambo ya wahuni, waacha mambo ya wako, waacha kuleta fujo Kenya. Ukifikiria tunaweza, lazima mwaka ujao tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleka. Nikana gavana wa Murang'a anaitwa Irungu Kang'ata, mtu yetu ya Roreri, amenieleza William Ruto, kwa ile plani yako ulikuwa umepanga, ulikuwa umetafuta gavana wetu, gavana Irungu Kang'ata, ukamwambia unataka kumpatia pesa ati atengeneze chama yake hapa Murang'a. Gavana Kang'ata akakwambia yeye hatatumika kugawanyisha mlima, na hii mlima yetu haitagawanyika. Murang'a oye! Sasa njia ya Kasongo kurudi ni moja. Ikiwa tutagawanyika, Kasongo atarudi. Tuko pamoja watu wetu. Sasa naona pia ati kitu ya mwisho anatuletea chama mingi tuwe confused. Ni waulize watu wa Murang'a, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Tukwira nase county ya Nyamira ekiombe kia bangina kuri county ya Nyamira nigo basegetira basayebeso kibabwate chikura sobonge nabo igo bane kiomorembe chinga kia bantu bagenderete kwiyarigania bwesibo bochoryo bonene bwo mwaka ugocha bakwano basorero ase omusangirikano bwo kumurikira makongu abaetanaine nabo igo kumuboria yo kabiro mujumbe kuri ensemo yebunge ya Kitutu Masaba Walter Nyambati Sokie irukurwanirikirwo kibo gabarase county ya Nyamira nigo batebire mbachie kweyarigania byana bwo kubeka chikura chabo ase egekabu ekemo irikwane kyoburayo bya ase county ya Nyamira. Nimetoka Bokeira Ward, tumekuja hapa kwa mheshimiwa Walter Nyambati ili tupate usaidizi kutoka kwake. Tumechagua waheshimiwa lakini hawajafanya kazi venye tulikuwa tunatarajia. Yes. Ombi letu huu mwaka tukielekea kupiga kura, nilikuwa naomba kwa nyenyekevu watu wa Nyamira County tuweke kura zetu kwa kikapu moja. County yetu sisi kama wamama hapa Nyamira tumeonelewa, hatuna hata sauti. Boma ambalo alina mama, hiyo sio boma. Akina mama na nyinyi pia mkue kadi. Mkue kadi kabisa, angalia ID mali iko na uangalie pia kura yako. Tafadhali vijana, kuwa marafiki wakati mnapotembea, kuwa marafiki wakati mnapotafutia mwingine. Hata huyu mwingine mwenye anatafutia naye ni mtu, sio ya kwamba takitafutia mwingine ni makosa. Hapana, tunaomba amani kwa vijana wetu. Amani ni mzuri katika Kenya yetu hii, na wamama natarajia mshike kadi, mambo ya kura unarudi kwa nyumba yako. Sasa kitu tunahimiza hapa watu sana ni mambo ya amani. Mimi siwezi sema watu waende kwa mambo ya vurugu. Sasa wewe jensi mwenye unajua huna kazi, kitu fanye kuwa kadi. Yes. Enda angalia ID yako. Ukishapata ID enda ushike kura.
kagangari. Kagangari vizuri. Wazee mheshimiwa jawaacha. Otuachire tore nebirere binene. Tuwe bangete muna bangina. Erinde raundi yeiga. Torore na oirire chikura. Abangina bono berure raundi yeye. Baumatete bakorera. Baringate chiskati. Bebo etichireso. Bakachiguni mbaroba begete. Togoteba mune raundi yeye nkoirare chikura. Ase hayabwatikirane chigosori asobotko oboiga chigosori cheke mineno kia Dismas Gekonge Solfair oyo kuborie kerugo kyobo MCA bwe ward ya Kiombu chisemi finali nigo chiagosori bwa segeti kia Nyamware na Gianchere nige timu ya Skywaves ya Nyara kikonyikore timu ya Sangoma chigolinye asebire abo ase Kiombu United Queens nero ya Nyenyonsi timu ya Gianchere Queens chigolinye ase isato boigo etimu ya Green Rangers nero ya Nyenyonsia etimu ya Falcon FC chigolinye asebosa abo asebono chifaino nigo chira chikokosori wari tukuria Jumamosi asegeti Gianchere bona omusakyo ito Enoch ekeneke minano agotumenya asobwagare ekeneke minano kyo yokoligia ekerogo kyobo MCA ase ward ya Kiombu imeanyari baritate county ya Kisii ase semi-final chiri tukolia rero ase geti Kenya Mware Skyways nigo yanye kongonta sanko machigolinye ase bere gwetera ase nchera yechi ulinda ase gepindi getanga ya chiarwa ase chitanyonsania goyende kanchere etimu Queens nigo ya kongontwane timu ya Kiombu United Queens chigolinye ase isato ase nchera yechi penalty kulinda ase gepindi getangani nigia kabere nigo chiarenge ayemo ase umupira wabamura etimu ya Green Rangers nigo yanye kongonta Falcon FC chigolinye ase ligena liesagero ekeminane kyo ase chifinali nigo kera chikokosori gwali tukolia Jumamosi ase getikia Gianchere etimu ya Skyways nigo egochikomerana ne timu ya Green Rangers ase keminano kya basubati etimu ya Sangoma Queens nigo egochikomera etimu ya Young Queens waigo litukelio ya Jumamosi chi play off ntinyare ko bachikokosori gwa gati etimu ya Falcon ne timu ya Sangoma eliokolia namba isato omobui ase ekeminanekyo ase mupira bwa bamura nigo agochikoira chishiringi chiribu 50 namba ibere achikwenyorera chishiringi chiribu 30 namba isato achikwenyorera chishiringi chiribu 20 ase ekeminanokyo basubati namba yemo nigo agochikoira chishiringi chiribu 40 namba ibere achikoira chishiringi chiribu 25 nabo namba isato achikoira chishiringi chiribu 15 abaiga n'abagosori be timu ya Skyways Nyamware abo barwa enkwano yabo ekoro banyorari bagali ukwana negetaseni Gensoko TV Marieta ngoro kuginisha zombongi Nyamware aga nonka wakero mheshimiwa mbiyamo na soko toreterege ntege mashinani chitara ndinjire ground jijuna nechi nyinga chire asante sana soko tobe kama mheshimiwa na otora monae abari bande bari skali tubwaterisio mheshimiwa itosorofea ona sto ikeire toigire into tokoro kunga finalist mwete ediete ebeserio mheshimiwa tokonyenyorari tomate ng'ando ntoleke babo konyaka finali yeyu tonyoro bobui tomwiranire ngambia mono agendere to support Kiombu ward jege ntono in college abasai bari kai wachegeti tomiokega ibiti bya rosi abeshimiwa mbarega batagete kokonya abana babakabake to siriji junior chinga chireska to chamo tonyare to gusumara gochimotu ekinda orokyo mwana orio moke no yoro mone na asenda ngorokyo chimotu tagandara go build up samareta ngoro kurusha dragondieki kitana lindara mbinga timu Skyways Nyamware to atinda kana do wakro mheshimiwa mpiamano koruna chage to mchezo wikari tukoria anena buna into ba Nyamware twatebera mpiamano nanda nelero twarenge getigianka nande twanyora rubu kuigwetere penalty kono mheshimiwa na balibons patene twatebera mpiamano nande no tolemega yao na balibons baigura manganaye toko basaba mubode si mheshimiwa ito nento mne club Kenya Mware na baketore mono je kagari yake abana be school mbaro bade de support kidogo na nene mepira chi uniform anene
moje go kurwanya chake to wikira rero iga twamwokere na mbia mono na amashabiki kwa ujumla na baibor mwezi mwikirana twabakere na mbia mono keminano kia rero kiabere ke kongmono ntwakagere tena ntonyaro bugui kurende na twasaba na kana ntubwa tu obale mubuli na rero ntonyoro bugui mesai wanjire twanyoro bugui anene no timu eri twakia bana ba minto basangoma twarabakire na mbia mono so mupira rero obere challenge ya gojesto kurubona una twakore ne chisemi charenge wango igango ntoli wake final ne timu gochikobwa ese pool ende pool 3 eyuere kati ya Green Rangers na Falcon inko reporteria chigosori korwa ase egetikia Nyamware na ase egetikia Gianchere ime yebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii Oika Broadcasting House and Soko TV Nairobi ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane wetera soroboti oruo rwe chigosori kurwa se ensemo ya Kiambu no twikira omwerio wa mayasinjira yobwikiranu yensemo ya Afrika ya muchasubot kubwa bono kurina chinsa isato ningerane na yande amange gendera kubwati murubiri okubwati tumirane chinsa isato eriane Ishmael Mogere